Good morning Zomi nu le pa u le naute, dam ciat hiam aw? Topa na thupha hong pia ciat ta hen. Tulaitakin ah i zaksa mah bangin ah leitung gam laizang Israel gamah buaina lianpi a om a kuamah takin zaksa le thu i nget hi. Tuna ban zomin tawmkhat gen ni ci leng, tulaitakin ah hih buaina hangin ah America zong nakpi takin lunghimawh mahmah in om a, kumpipa zong thakhat thu in hih buaina hangin va zin in ah October kha 17 ni maw, in ah Israel va tung lian hi maw. Hih pen ni 10 zong cing nai lo in ah hih buaina pen khangto lua le lauhuai mahmah ahih manin ah kumpipa zong lunghimawhna tawh va zin lian hi maw. In ah ama tun ma in ah America tembawpite nih va tung khin in ah theihsa mah bangin ah khatna pen Jerry Ford tembawpi hi in ah, a nihna a tung pen Eisenhower maw. Hih tembawte pen America te i neih tembawte lakah a lian penpen le nauhsong paw ci nei maw. Tuate hi in ah diakdiakin Jerry Ford bang pen lian mahmah in ah bangzah bang sum bei hiam ci billion 13 bang a bei maw. Hih tembawpi lam nadingin ah billion 13 bang a bei tembawpi hi in ah, tua takah letnet diakdiakin ah nuclear van kikoih tembawpi hi in ah, hihte pen tun ah Tel Aviv a va tung khin hi in ah, kumpipa Biden zong tulaitakin ah Israel ah om laitak hi maw. Hih thu kumpipa a va zinna pen nungin a gensa mah bangin ah Iran kumpite in Israel te kiang na galsimna uh na khawl tuan kei ding uh leh na gam uh a zinpi ling ding hi ci maw. In tun tua thu huhau hanga lunghimawhna tawh va zin in ah, tun bang thu om hiam cih leh kumpipa hong tun lian cianga bang thu om mawk hiam cih leh lamet het lopi in ah Gaza khuapi ah zatopi ah buainapi khat hong om in, tua pen bang hiam cih leh zatopi maw, bom kikhiat kha in ah mi 500 val bang si cih thu hi. Tua in ah tulaitak pen Middle East ahi zong leitung mun khempeuh a so kei thu hi in ah, kua kap kha hiam cih thu hong om ciangin ah hih pen IDF kici maw, Israel Defense Force te in ah tangmi thugenpa in ah bang gen hiam cih hih pen ko kap kha hi lo hi, ko kap hi lo hi. In ah hih Hamas te tawh kipawl maw, Islamic Jihad te i sukkhak kapkhak hi, a bom uh a puakkham a hihkhial uh hi cih thu a proof na a genna thu zong tampi kiza bek tham lo in ah, British te i colonel khat in zong hih pen Israel te hi lo hi cih thu a man nakpi takin proof maw. Hih hangin ah leitung mun tuamtuam diakdiakin ah Beirut maw, Lebanon bangah bang om hiam cih leh thakhat thu in ah, tua tanga American tanzo bang pen sim dinga migilote in ah na ngim pah lian cih bang dan maw. In ah munmun ah Israel te om omna mun ah tun nakpi taka na do uh ci ni. In ah lauhuai mahmah, sanna piana nasia mahmah ci ni maw. Tua a pai ziahziah hi ta in ah, tua zong nakpi tak thu i ngetsak ding thupi. Tua hi in ah tua kawmkal ah tun hih bom hong kikhiat khit ciangin ah Iran ten bang gen hiam cih leh ko Israel pen preemptive strike ci-in maw, in genkhol lo in ko pheksa galdona nei ding hi ung cih thu hong gingsak hi in ah, tun pen a thu in gen ni ciang lauhuai mahmah maw. In hih bang kawmkal ah Saudi kumpite in bang gen hiam cih leh Iran kumpite kiangah hih vai tawh kisai in kihel kei ta peuh un cih thu nakpi takin warning pia maw. In tua zah khat in ah America kumpite in zong hih pen Iran te a kihel lo ding warning pia uh e maw. In ah tua a zenzen kihel kha leh lauhuai mahmah ding cih dan hi. In ah tua ahih manin ah hih thu hong om ciangin nakpi takin ah lunghimawhna tampi om in ah British, sorry, American kumpipa bang pen amah Jordan a va pai ding hi in ah, a hiang hih bom puakkhamna hanga zin thei nawn lo. Tua lam paina ki-cancel. Lam khat panin Jordan kumpite in ah tua paina ding vai pen na cancel in ah amah Israel lut suak in ah Israel kumpite tawh kimu maw. In tua bang dan in tu laitakin ah a khualzinna tua ci om hi in ah, bang teng kigen a bang teng kisem hiam cih bel tua pen a i theih khak hi lo ci phot ni. Hi ta se leh kumpipa thakhat a va zinna pen lunghimawhna lian mahmah le Israel mite nong support ung ci-a a va dinpihna hi in ah, in tua tawh kisai a a va zin hi cih tua pen gen nuam hang. Tua hi in ah tu in ah hih bom puakkhamna hang tawh kisai in ah bangci ding cih, koi ciang pai ding cih kithei lo in, ahi zongin America te lunghimawhna dungzui le tu laitak a ci ne bang om hiam cih leh Israel ten pen Hamas te nakpi takin do in ah, tua ciangin ah Lebanon a om Hezbollah cih migilote zong do. Tua ciangin a thumna, hih migilote nih a support Iran gam zong hong kipan leh gampi thum a do ding suak hi ve maw. Tua hi cianga hih gal nasepna pen lauhuai mahmah, gampi thum in gam neu khat a do ding hi ina. Ahi zongin Muslim gam khempeuh in a do hiam cih leng hi peuhmah lo maw. Ina news tuamtuam khawng a diakdiakin Muslim gamte khawng pawlkhatte ina news khawngte a genna uh ah hih Hamas te nasepna pen Muslim te nasepna hi zenzen lo hi. Ina migilo, bangci terrorist te nasepna hi. Muslim te zong tua bang dan gilo ina mi ngawngtan cih bang i biakna tua bang om lo hi. Cih dan amau bangin tua ci a zong a gen tampi tak om maw. Tua hi ina bangbang ta se leh hih Palestinian gama om Muslim te sung pana hih thu hong piang ahih cianga tu ina hih pen koi ciang pai ding cih theih lo hang tun a paipai ina a sosan kei hi mawk ahih manina tua pen nakpi takin thu hong etsak ni. Tulaitak America khawng a diakdiakin Harvard University ah, America bang a dingin Harvard University pen lian pen, minthang pen hi mai ina tua takah Palestinian Muslim lompina om e maw, tua ten sandah pia ina, cih bang dan a sangten zong tua dinga fund khawng na zonsak dan hi leh kilawm maw. Tua hi cianga tulaitak news pawlkhatte bangin tua dingina fund khia kei un cih khawng ahi zong a gen tampi tak om. Tua bek tham lo ina, senator khat ahi Cotton kici ina bang thu khat gen mawk hiam cih leh, hih Hamas te pen terrorist hi ina, hih Hamas te a support te pen DHS kici maw, America DHS a kici pen Department of Homeland Service te hi maw. Ina tua tena hih Hamas te pen, a support te peuhmah pen deportation maw, paikhiasak uh hen cih thu Senate makaipi khat in gen mawk e maw. Tua hi cianga hih zong thu tuampi khat, ahih kei leh thu thakpi khat hi America a dingin maw. Zong kigen thei lo, bang ciang pai ding cih kithei lo. Bang hiam cih leh hih Hamas te pen terrorist ci ina America kumpi in mu bek lo ina tunin a kido laitakin America gam sunga Hamas a support khawng om veve cih dan ahih cianga kumpite le makai lamten hih pen man lo hi ci-a a muhna uh ngaihsutna hi ding hi maw. Tua ahih manin tuni ina eiten zong hih thu hangin a thu ngen ni. Leitung koici pai ding bel kithei lo. Bang hun ciang hih gal man ding zong kithei lo. Bangbang ta se leh hih galvai pen nidang sang suk zaw a zenzen in Iran in bang lo khat hong hih khak leh tua buaina sang ina buaina lian zaw lai ding maw. Buaina lian zaw lai ding. Gentehna in tun Iran ten zong nuclear a neihna ciang khat om. Ahi zong ina Israel ten nuclear a nei maw. America te bawpite nuclear om khin hi ta. In tuate pen Iran te bang ci ding cih kithei lo. In a zenzen in Iran hong lut khak leh hih buaina pen tua sang ina lian zaw pek ding, uang zaw ding, suk zaw ding, lauhuai zaw ding hi. Tua ahih manin tua gam kuama ding zong lauhuai mahmah. Leitung bupa ding zong lauhuai mahmah ahih manin ah hih thu manlang tang daih nadingin thu ngen ni. Muslim gamah khanlawhna hong pia nading hi hen la, a diakdiakin Israel mite in a nungta Jesu hong theih nading thu ngen ciat ni. Topa'n a kuamah ciat thupha pia in hong kem ciat ta hen. Lungdam ei le. Amen.